Dalai tong thotok tini Manik Bandar Bazar lam chongoni nismi rally khailayo joto kurun kuthum khailayo tini aro sabai lekha khato tongo ani rasta takhne bokrongno goskangni sakramo jung taiko khampayo jung ubagrani thanchani marino jung lamri laikha tai chini buskango 16 tariko je chini vote chini jotono saimano amro samariwo vote diwo chung joyjukto ngoimana hine ang asa khlayo asabadi tai tini oro tai kumon dokani borok kheme khanongoi tongimano borok kirifa khana phangoi tongimano tai juno borok juno amro samariwo vote dilai borok juno sawo chung koito khlayo borok juno vote dinai chung joyonai win ngoimanai borok to sawon tong vote dinai borok to jiga phai nukjak phaya borok nole bahai ke asanai borok no BJP ni borok koi tongo borok no koi tongo borok ke norok batharjaknai bujaknai dokjaknai amoni bagai borok kiri jagai sokai meya